بسم الله الرحمن الرحيم. 657-нчи гьадис. وعن أبي هريرة, Аби Гьурайратдан, رضي الله عنه, оьзюгер Аллагь рази болсун, قال, айтды: قال رسول الله, Аллагьны элчиси, صلى الله عليه وسلم, айтды деп: كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء. Бану Исраилланы башчылары, оланы ишлерин юрютеген, дин якъдан ва дюнья якъдан гьакими де, имамы да пайхаммарлар эди деп айта. Бану Исраиллер ким бардыр? Бу жугьутлар. كلما هلك نبي خلفه نبي. Пайхаммар оьлгюнче оьзю шо бир пайхаммар тура, срогу ёкъ ону. 5 йыл ишлей, артда тая деп ёкъ. Пайхаммар болгъан сонг савбол этмей о. Жамаат, савбол этдим, менден де гечигиз деп таймай о. Пайхаммар оьлгюнчеге шо ишинде тура. Гьар пайхаммар оьлген сонг, ону орнуна башгъа пайхаммар Аллагь йибере эди деп айта. 124 минг пайхаммар деп эшитгенсиз. О кюйде нечакъы элчилер, о кюйде. Пайхаммарлар йиберип тура болгъан Аллагьу Таала. Бир вакъти эки пайхаммар, уьч пайхаммар болуп да къала болгъан. Гьар ерни имамы йимик пайхаммарлар Аллагьу Таала йибере эди. Сонг пайхаммар айта: وإنه لا نبي بعدي. А менден сонг дагъы пайхаммар ёкъ, деди. Мен пайхаммарман деп чыкъгъан адам гьали бир ялгъанчы. Алгьамдулиллагь, шо бизин пайхаммарны заманында, асгьабаланы вакътисинде болду. Биз пайхаммарбыз деп бир-эки айтгъан адамлар, олар да тез биябур болуп тайды. Шундан англашыла ахырынчы пайхаммарыбыз. Къуранда Аллагьу Таала айтгъан кёп аятлар да бар. Шону булан гечди пайхаммар. Дагъы пайхаммарны къаравулламагъыз. Мен ахырынчы пайхаммарман. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. Аллагьдан Къуран аят да тюшдю. Мугьаммад сизден эргишилерден биревню де атасы болмай дей. ولكن رسول الله, тек Аллагьны элчиси, وخاتم النبيين. Ахырынчы пайхаммар. وسيكون خلفاء فيكثرون. Пайхаммар айта тура гьали бизин гелеген заманны. Гьали менден сонг гележек кимлер болажакъ? Халифалар болажакъ. Олар кёп де болажакъ, деди. Гьали, ай, ондан мурат алимлер, имамлар. Кёп бола деген затны маънасы да, яхшысы да, яманы да болажакъ. Огъар гёре айтгъан гьадислер де бар. Бирлери болажакъ деген, малны терисин гийген, оьзлер ичинде борулар деген. Шолай адамланы гёрсек, шолай башчыланы гёрсек, къылыч сувуруп башын гесейикми, урайыкъмы деп асгьабалар бирлери айтгъан заманда, сабурлукъ этигиз Аллагьгъа ёлукъгъунча деген. Тек сабурлукъну да нечик этегенин гьали англатажакъ. قالوا, олар айтды: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, فما تأمرنا؟ Я олар кёп болгъан заманда бизге не буюрасан? Къайсына тынглайыкъ? Кимни артына тюшейик? قال, пайхаммар айтды, алайгьиссалату вассалам: أوفوا ببيعة الأول فالأول. Шу биринчи сайлангъаны, башчы болгъаны, шогъар сёз берип, шону булан туругъуз, деди. Сонг экинчиси. Шу бири таймай туруп, къозгъап, башчыланы пай-пай этип, умматны, бусурманланы пай-пай этмегиз, деди. Гьарисин бир якъгъа яйып. أعطوهم حقهم, дей. Оланы гьакъларын беригиз, деди. Башчыланы не гьакълары болуп бола? Башын тутгъанланы халкъны. Шолар яхшы затындан буюрса, тынглайбыз. Шу затланы этигиз, шунда жыйылыгъыз, масала, янгур явма дуа этме тарыкъ, палан ерге шулай зат этме тарыкъ деп айтса, чыгъыгъыз, дей. Гьакъын башчы болгъан сонг тынглагъыз, дей. Яхшы буса да, яман буса да. Амма гьарам болагъан затлар бола чы, масала, ичигиз, дей. Донгуз ашагъыз, дей, Аллагь сакъласын. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Яратылгъан адамгъа тынгламакъ ёкъ, Аллагьгъа асси болагъан ишде деген. Гьарам болагъан зат буса тынгламайбыз. Нечакъы башчы буса да. Амма зулму бола, масала, сени негьакъ акъчангны ала, бер деп. Яда бир топурагъынгны алып къоя. Шо ерде деп айта. Субгьаналлагь, бу бек тамаша болагъан зат шо ери. Шо гьакъны бер, дей, шолагъа, дей. Я мен неге беремен, меники чи деп айтасан тюгюлмю? Ону англатажакъ неге берегенни. واسألوا الله الذي لكم. Шо сизин гьакъыгъыз бар эди чи, сизден алды чы, чарасыз болуп, гьали бизде бола. Налоглар бола, гьар сен болмайсан, бермесенг, туснакъгъа тыкъма бола, я башгъа къыйынгъа сала. Шо бересен, питнагъа тюшмесин учун оьзюнг, уруп газларынгны къайтара сувукъда, я токларынгны къайтара. Бересен, Аллагьдан тиле: «Я Аллагь, дагъы шо менден гьакъымны алды». Васъал, Пайхаммар айта тура, Аллагьдан тилегиз дей. Шо эришивге, ябушувгъа жыйылып, шо Сирияларда нечик болду дагъы? Муна аны барысы да ахыры не болду? Бир дагъы 150 йылгъа артгъа тюшдю гьали. Аз-маз затгъа гёз юмуп, сизин гючден этдирмей буса гьарам затны, намаз къылма къоя, ораза тутма къоя, Пайхаммарны сёзю. Берип къоюгъуз деп айта. Аллагьдан тилегиз гьакъыгъызны. Фа инналлагьа, Аллагьу Таала, саилугьум амма старъагьум. Аллагьу Таала олагъа соражакъ дей. Бу алгъан капек-капегине ерли минг къабат этип олар бережек, ва бары да ишлерине де жавап бережек деди. Алдагъы гьадисде де охугъан эдик, эсигизде бар буса. Бир гиши бек къайгъырып бара тура эди межитге багъып. Бар чы эсигизде, барар. Убай бин Каъбны, асгьабаны хабарын охудукъ чу. Асгьабаны хабарын не деди о? Не иш бар, олар мени ризкъымны алды чыгъарып. Ай, мени гьакъымны алды деди. Огъар айтды: «Пашман болма», — деди. «Сабурлукъ эт», — деди. О сени гьакъынгны алгъан буса, Аллагь сагъа ону башгъа якъдан, сабурлукъ этсенг, сабурлукъ этсенг. Алып болмайгъанлыгъынга къоймадынг. Алып да бола эдинг, гючден алып да бола эдинг, гирип уьюне чыгъарып алып да бола эдинг, йыгъып алып да бола эдинг. Я давгъа бармай, питнеге бармай къалдынг. Аллагьу Таала сагъа къайтаражакъ шону гьакъын, сени гьакъынгны уллу этип, деди. Амма о алгъан гьакъ бар эди сенден, оьзюнден Аллагьу Таала уллу къабат этип, оьзюнден де чыгъаражакъ ону, деди. Я да яшына балагь гелип, я да буса бир башгъа аврув гелип. Муна шу зат. Мунда шу гьадислерден англашыла бизге, шу гьадисден. Динибиз болгъан чакъы къавгъа, ябушувгъа, къалмагъаргъа бармай къалмагъа не стоит шо зат. Неужели, например, гёресиз, бир ювукъ къурдашымны эр къардашын оьлтюрдю. Себеби шу Каспий базарда воскресенье, суббота гюн шу 100 манатмы гиреген талон. Шо зат саялы эришип, бергенмен, бермегенсен деп, уруп оьлтюрдю. Гьали шо принципге барма зат тюгюл чю. Я къой, къой, тюшюп де къала. Муна шолай затлар саялы ахырда ол бир аз затны башыма аламан, онгай этемен деп, 100 затдан магьрюм къалдынг. Яшларынг да къалды етим, оьзюнг де къалдынг, атангны, анангны юрегин де ярдынг. Муна шолай затларда уступкагъа бара алмайгъан зат бар. Гьар заман сен тюзмюсенг де, я, яхшы, мен тюз болмай къалайым. Гьадислерде охуп турабыз чы. Ким тюзмюсе де къоюп къойса, дей чи, Аллагь женнетде бугъар булай ишлер, дей. Тюзмюсенг, не обязательно туртуп гёзюн чыгъарып, шону аръягъына чыкъмагъа. Къоюп къойма да ярай. Шо питналар болмасын учун деп айта. Амма гьали шунда бир зат бар. Багь, олай боламы? Башчылар бер, бер, бер деп алып турса, берип турса, олар дагъы да уьйренип, магьгъа уьйренип алса, не бола олар? Дагъы да алып туражакъ чы. Ону дарманын Пайхаммар айта тура. Башгъа кёп гьадислерде: «Латаъмурунна бил маъруф», сиз яхшы зат булан буюрарсыз, яманлыкъдан гери урарсыз, яда буса Аллагьу Таала сизге уллу балагь, общий балагь салар, деди. Гьа, тилинг булан нечакъы боламысан англатмагъа ярай. Олар шу затны тюзетмей. Сен жыйгъан адамлар бар ерде айтасан. Оьзюгер англатасан. Гьали шогъар гёре, англатагъангъа гёре дагъы да гьадисде геле. Тилинг токътасын деп айтмады. Шу мал болгъан зат, шу дюньяны малы чирик, шо саялы оьлмесин бирев де. Гьатта эки адам эрише буса, бу ерде бир адам, экиси де акъча саялы оьлебиз дей буса, шо адам чыгъарып магь деп, 50 минг манат арагъыздагъы зат берип, маслагьат этип къойса деген, шо берген адам бар чы, 50 минг манат кисасындан, шону акъчасын бусурманланы закат жыйылагъан ери бола чы, шондан бусурманланы башчысыны борчу шогъар шо акъчаны къайтармагъа деп айта. Къара, дав болмасын деп, общий закатдан закат тиймей чи огъар. Состоятельный адам эди. Дюр буса, шо этген яхшылыкъгъа Аллагьу Таала рагьмат этип, закатны шогъар, закатны акъчасындан бермеге гёрсетди. Шону гьакъын. Дагъы да башчылагъыз, тынглагъыз деген заманда, гьали башчы бары да идеальный болуп болмай, алдынгъы асгьабалар йимик. Эгер бары да башчылар, башын тутгъан адам, муна шулай гьали бизге дин душманлар геле тура, динибизден айырма геле, алдынгъы нечик болду бизге чапгъынлар этип. Шогъар жыйылыгъыз десе, я сени булай айыпларынг бар эди, олай айыпларынг бар эди деп турмай, шону артына тюшюп, бары да бусурманлагъа дав этмеге де борч деп айта. Ондан да англашылды, пайхаммарланы орнун тута гьали имамлар, алимлер, шолар тюз юрюген заманына озокъда. Тюз юрюген заманына. Тюз юрюмесе, биз гёрдюк мунда не болагъанын. Гьали бизге бу башлап, къара, гелеген бёлюкде гележек, башчы болгъанлагъа нечик уллу зувап бар деп. Неге башлап бу затда обычно яхшы затны эсгере. Мунда буса башчы болагъанлагъа, изан башын тутагъанлагъа болагъан гюнагьланы балагьын айтды. Неге тюгюл эсе, алгъасамагъыз башчы болмагъа. Башлап буланы билигиз. Шулардан оьтюп боламусагъыз, о зуваплар болажакъ. Зувап эт аламан деп башыгъызны отгъа салмагъыз. Бу да пайхаммарны муъжизаты, гележекни айтгъан, халкъ нечик болажагъын. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.